Ah, Pak Pandeka. Ah, Pak Pandeka. Sehat terus, Pak Pandeka. Apo lah, lah ditendang urang mah. Iya. Kok Bali dah kawan, eh. Bak mulai. Pemirsa deh, pemirsa. Eh, nampak, eh? Kato Wik Bolu, eh, pemirsa. Di sela-sela manyonang tetap eksis. Banyak makan cik tanah. Manjonang lah pemirsa, tobik polu pemirsa deh pemirsa, lah tobik polu nampak deh pemirsa tu ah. Oh. Kito mangecek nuang manyie pemirsa, kini kito manjonang di Malayu leh pemirsa. Tobik polu deh pemirsa. Ini nampak pemirsa tu ah. Tu apak koki guru ngaji tu pemirsa. Lalam etek. Lalam etek. Iya. Lalam, wah. Lalam. Lalam, Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Sah. Ko Muaro Pulai Mudo, Muaro Pulai Ketek. Siapo soalnyo Muaro Pulai Ketek, ah? Oh, iko nak ketek lah. Lah, Pak. Ah, Muaro Pulai ya. Lah, lah, lah. Ya, masuk, masuk. Ni. Sabarlah. Putra. Orang cari nah. Lah tobik polu anak pemirsa. Eh, kena, eh, kena lah, sudah, kan, Pak. Makan, makan, eh. Makan lu. Tolong makan lah, pemirsa. Tako bagi urang makan, kini awak makan lah, pemirsa. Ini lah mulai makan lah, pemirsa, tu anak buah, pemirsa. Ah, lah makan lah, salo, pemirsa. Eh, mano lah ko makan, makan lah ko, dak. Ah, apo gulai ko? Eh, ya. Haji, ni nampak, Ji. Haji makan, dia makan, Haji, deh. Apa, apa, apa? Tu, tu, tu anak, tu anak salam ah. Tu, tu anak tu ah. Pemirsa lo, Pak Haji. Ini nampak deh. Dua. Masuk ke barang-barang tu lah. Dua. Ah, gini boleh sekali, Pak. Bebas. Siap, satu, dua. Jalan, saketek, saketek aja nah. Saketek aja nah, sakali lah nah. Dah. Bopong, bopong sini. Anu lai. Sungguahpun mantician anggo surang nan tasambah, mak sarapeknyo lah niniak mamak nan bajanjang naiak batanggo turun, tampek di ambo manibokan sambah. Indak diatok dibilang jo lah, sado indak tatok jo tabilang, jo sambah sajo samo.